Halo guys, welcome back to my YouTube channel, Wahid Taufikur Rahman. Di video kali ini kita bakal bahas satu buah keyboard. Ini adalah keyboard mechanical dari brand Keychron atau Keychron K8 Pro SE. Jadi ini salah satu keyboard yang bisa dibilang cukup laris di Indonesia gitu ya, dan di luar negeri. Untuk seri yang masuk di Indonesia itu tuh seri Keychron K8 Pro tanpa SE. Jadi kalau yang gue tahu di Indonesia sendiri kayak K8 Pro ini tuh rilis dari tahun mungkin sekitar 2022 atau 2023, dan kalau di websitenya sendiri K8 Pro itu tuh jadi salah satu keyboard yang best seller lah ya. Nah, ini untuk versi yang gue dapatkan di sini adalah versi K8 Pro SE ya. Jadi SE di sini adalah special edition, dan kalau ditanya apa yang berbeda dari yang biasanya, sejauh yang gue tahu yang membedakan adalah dari model keyboardnya atau dari sisi keycaps-nya ya. Jadi keycaps-nya itu tuh yang ini agak berbeda dengan keycaps yang K8 Pro biasa. Jadi kalau yang K8 Pro itu tuh kayak ada yang hitam, putih, hanya itu setahu gue gitu ya untuk si keycaps-nya. Dan kalau K8 Pro SE ini tuh dengan warna yang berbeda gitu ya. Jadi kalau di dusnya ini, di sini ada 3 warna. Jadi di sini ada yang hijau, terus ada yang merah, tapi ada yang putih juga di sini gitu ya. Nah, ini keyboard ini gue dapetin di Korea. Jadi ini bukan Keychron yang masuk ke Indonesia, jadi otomatis secara garansinya juga tidak berlaku di Keychron Indonesia gitu ya. Jadi ini adalah Keychron dari Korea nih. Jadi kalau dilihat di sini, di setiap capsnya ini tuh ada aksen Koreanya ya. Nah, ini nih. Karena ini emang gue belinya di Korea gitu ya. Nah, untuk Keychron K8 Pro SE ini masuk ke Korea masih baru juga. Jadi nerusin K8 Pro biasa, dan kalau yang gue lihat di reviewer Korea ini baru rilis sekitar 5 bulan yang lalu dari tanggal video ini dibuat gitu ya. Jadi video ini dibuat di bulan November, jadi baru rilis di 2024. Oke, langsung aja kita unboxing untuk keyboard Keychron K8 Pro SE ini ya. Oke, jadi untuk dari dusnya sendiri seperti ini. Di depannya ada siluet keyboardnya, sama kayak Keychron K8 Pro yang biasa. Di bagian sampingnya seperti ini. Terus di bagian belakang ini ada spesifikasi yang bahasa Korea. Jadi ini yang pertama, K8 Pro SE. Kalau gue translatein, ini adalah salah satu layout yang paling populer gitu ya. Layoutnya. Terus di sini ada compatibility, ada Mac dan juga Windows. Terus di sini ada software QMQ VEA. Terus di sini ada 3 connectivity, jadi ini bisa Type-C, Bluetooth, sama pakai wireless ya. Nah, di sini ada 3 mode konektivitas, jadi kita bisa gonta-ganti konektivitas langsung pakai shortcut gitu ya. Jadi misalkan dari Android, dari PC, pindah ke MacBook gitu ya. Nah, itu bisa hanya cukup dengan switch-nya aja gitu ya, kombinasi tombol. Terus di sini ini apa ya? Tadi kalau ditranslate ini tuh kayak caps-nya itu tuh dikencangkan oleh baut gitu ya. Gua kurang ngerti juga. Jadi kalau di sini ada baterainya juga 4000 mAh. Kalau secara daya tahannya di sini ditulis bisa tahan sampai 4 minggu gitu ya. Nah, ini gua nggak tahu ini apa artinya. Oke, langsung aja kita unboxing. Nah, ini kita langsung unboxing aja dari depan. Kebetulan ini gue masih di hotel, jadi nggak ada cutter dan sebagainya. Kita pakai jarum pentulnya nyonya aja. Kita robek. Oke. Ini Korea punya ya. Oke, ini udah kita buka, dan kita langsung buka aja untuk si keyboardnya. Nah, di sini ada styrofoamnya. Terus di sini ada quick start guide. Jadi teman-teman bisa scan barcode-nya di sini. Ini semuanya bahasa Korea, jadi nggak ngerti ya. Gue sendiri nggak ngerti. Mungkin ini perlu gue translatein dulu. Tapi intinya di sini ada siluet keyboardnya dari sebelah kiri. Ini ada switch, ada Bluetooth,
terus ada mode kabel, terus di sini ada Windows, ada Mac, dan di sini ada Type-C portnya ya. Seperti itu. Terus apalagi yang bisa kita lihat di sini? Ya, kurang lebih itu. Ini di baliknya seperti ini. Ini 3 tadi via software ya. FEA ini tuh kayaknya nama softwarenya. Terus di sini bisa connect ke Siri juga. Oh, gue baru tahu. Ini bisa connect ke macOS dan bisa activate si Siri-nya ya. Ini nanti bakal kita coba langsung connectin ke MacBook ya. Terus di sini ada, gue nggak ngerti ini apa, jujur nggak ngerti. Nanti kita perlu translatein dulu. Terus di sini ada warranty yang mana kalau di Indonesia gue bawa ke Indonesia nggak bakal berlaku ya. Dan ini ada apa nih? FN, J, dan Z. Wah, ini nanti gue perlu translatein dulu sih. Oke, quick start guide. Terus di sini ada apakah ini? Oke, ini kayaknya lebih ke ini ya. Brosurnya si Keychron ya. Keyboard yang Keychron punya gitu. Jadi kalau tadi gue sempat nyobanya yang Keychron K10 Pro SE. Jadi kalau K10 itu tuh dia yang full size. Oh, dia punya Keychron Max juga di sini. Keychron Max ya. Keren. Di baliknya seperti ini. Ini ada giveaway, gue nggak tahu ini apa. Nanti kita coba scan barcode aja. Siapa tahu dapat. Oke, kita taruh dulu. Nah, ini ada kabelnya. Kabelnya cukup unik di sini, braided. Oh, cukup bagus ya. Terus di sini L-shape. Jadi kita nggak ngeganggu karena si apa namanya? Portnya itu tuh di samping kiri keyboardnya ya. Jadi udah pas banget nih ke belakang. Jadi nggak ngeganggu, nggak berantakan. Ini braided, bahannya bagus banget. Type-C otomatis. Sudah Type-C. Ini kita kesampingkan dulu. Terus di sini kita dapat caps-nya, beberapa caps, ada ALT, ada Windows, ALT dan control ya. Ini harusnya udah PBT ya, caps-nya. Kita kesampingkan. Terus di sini ada caps remover. Ini bisa buat ganti ke caps-nya. Ini dapat obeng juga, obeng plus. Ada tulisannya Keychron. Oke, habis di situ dan ini langsung ke keyboardnya. Wow, it's really nice. Keyboard ini cukup berat ya. Di sini ada tulisannya an open source customizable keyboard for peak productivity ya. Jadi kita bisa customize si keyboardnya ini dan bobotnya cukup lumayan berat. Sebenarnya gue udah nyoba tadi di apa namanya di Lotte Mart-nya gitu ya. Jadi tadi gue beli di Lotte Mart. Ini bunyinya kayak gini guys. Oh my god. So, seru sekali. Kedengeran guys suaranya? Wah, it's really nice. Bobotnya sendiri kurang lebih di 1,3 kilo kalau gua nggak salah baca spesifikasinya. Dan ini bahannya masih ABS ya, frame-nya, belum yang aluminium. Ya, ini ABS. Layoutnya seperti ini. Keycaps-nya yang gue suka ini, kalau yang gue tahu di Indonesia nggak ada yang keycaps-nya bawaannya seperti ini ya. Jadi kalau teman-teman beli di Indonesia mungkin kalau mau keycaps-nya yang agak berwarna kayak gini harus ganti keycaps. Bagian atasnya seperti ini untuk keyboardnya. Polosan aja, nggak ada port apa-apa. Di bagian kiri juga nggak ada. Bagian bawah juga kosong dan semuanya ada di bagian samping. Ini ada kabel off, Bluetooth. Di sini ada Windows, Android, Mac dan ya macOS ya. Nah, di sini ada Type-C port untuk charging dan juga kalau misalkan kita pakainya yang mode kabel atau wired ya. Di bagian belakangnya di sini ada tipenya dan serial number. Ini Keychron K8 Pro SE made in China. K8P SE R6 ya. Nah, di sini ada 2 adjustable buat kemiringan. Di sini ada yang kecil buat untuk miringnya lebih sedikit gitu ya. Di sini ada yang lebih tinggi lagi dan ini dilengkapi dengan karet. Jadi teman-teman bisa naruh ini di meja dan tanpa geser-geser ya. Ini juga yang kecil ada karetnya. Di sini ada karet. Sini karet juga. Oke, kita kesampingkan dulu untuk kotaknya. Oke, untuk keyboardnya sendiri
cukup solid ya. Nah ini feel-nya enak banget, kita coba berdiriin. Ini pakai mode yang paling besar, paling tinggi. Seperti ini. Kita coba. Ini gue ngetik ngasal aja ya. Oke, mungkin biar lebih jelas kita deketin mikrofon ya ke keyboardnya. Feel-nya empuk banget, enak banget. Enak banget. Ini jadi tadi gue sempat nyoba di Mart-nya gitu ya, ada beberapa show keyboard. Dan keyboard ini jadi salah satu yang paling enak setelah apa ya, tadi gue lupa mereknya, tapi itu mechanical keyboard juga dan harganya di atas ini gitu ya. Tapi secara feel-nya kurang lebih mirip, tapi yang membedakan adalah case-nya ya. Jadi case-nya yang tadi itu transparan. Oke, untuk harganya sendiri si Keychron K8 Pro SE ini tadi gue dapat di harga 119 ribuan ya. Jadi kalau dikonversiin kurang lebih 1.400.000-an sekitaran itu. Dan kalau teman-teman beli yang K8 Pro biasa di Indo mungkin bisa dapat harga yang lebih murah, tapi dengan keycaps yang biasa, dan ya seharusnya ada beberapa pembaharuan ya. Karena ini rilis di tahun 2024, sedangkan K8 Pro biasa itu tuh rilisnya di tahun 2022. Cukup menarik keyboard ini. Jadi sebelumnya gue udah sempat pakai mechanical keyboard, tapi gue lupa mereknya apa, Vortex kalau nggak salah, itu harganya sekitar 400, 3,5-an gitu, dan itu blue switch, berisik banget. Penyesalan gue main di keyboard mechanical adalah gue beli keyboard dengan switch blue gitu ya, sedangkan ini switchnya kalau nggak salah ini brown ya, tapi nggak ada tertulis di spesifikasinya. Jadi gue sendiri bingung ini switchnya apa, kayaknya brown sih kalau nggak red, tapi harusnya ini brown. Atau untuk pastinya kita coba buka satu keycapsnya ya. Ini sorry banget kalau udah lama gue nggak buka kayak ginian, jadi kalau misalkan agak-agak nggak bisa, jadi mohon maaf. Oke, udah kebuka. Ini kenapa warnanya orange? Gue baru kali ini lihat capsnya warna apa namanya, switchnya warna orange. Cobain FN. Gue nggak tahu, mungkin yang teman-teman tahu boleh komen di bawah ya. Ini masih tetap warna orange. Gue nggak tahu ini kayak switchnya switch apa. Yang gue tahu switch itu tuh hanya sebatas brown, red, and blue. Blue itu tuh yang sempat gue beli dan itu suaranya paling keras, cetak-cetak banget. Ini orange ya. Ini switch apa ya orange? Gue baru lihat ya switch orange kayak gini. Jadi teman-teman mungkin kalau yang tahu dan paham tentang mechanical keyboard boleh komen di bawah ya, ini switchnya switch apa. Ini orange, dan kalau baca-baca di reviewer Korea ini tuh udah preloop ya. Preloopnya itu tuh dua scoot. Dua scoot ya. Gue nggak tahu deh. Kurang paham tentang mechanical keyboard karena memang sebatas make dan ngerasain aja. Sebelumnya juga sempat nyoba-nyoba punya teman-teman gitu ya untuk beberapa keyboard mechanical yang lain. Tapi so far ini enak banget, dan ya secara harganya juga bersaing gitu ya. Ini best keyboard lah mungkin untuk di harganya gitu ya, di harga range sekitar 1 jutaan atau sampai 2 jutaan. Oke, mungkin itu aja, atau perlu kita hidupkan dulu, kita coba ya sekali aja. Sini kita coba hidupin Bluetooth. Terus di sini kita coba konekinnya ke Windows. Ini cara ngidupinnya gimana aja, gue belum tahu caranya guys. Jadi gue harus coba. Oke, ini udah ada mode Bluetoothnya udah muncul. Kita coba konekin ke iPhone dulu. Oke, masih 95, berarti kita pakai MacBook aja langsung. Ini mejanya agak sempit guys, karena gue pakainya meja di hotel ya seadanya. Oke, gue bakal coba dulu untuk ke MacBook.
apakah Bluetooth-nya ada. Oke, kita masuk ke Bluetooth setting, nearby device masih belum ketemu. Mungkin gue perlu setup. Oke, masih belum kebaca. Gue perlu baca quick start guide-nya dulu. Aduh, katro banget nih. Oke, ini ada Bluetooth. Kita cuman switch ke Bluetooth. Ini udah switch Bluetooth ya. Tadi lampunya sih udah nyala. Kita konekin ke Bluetooth. Terus kita klik apa nih? ALT Windows. Atau apa? Oke, masih belum ada. Atau kita klik apa lagi nih? Option ini. Tidak juga, guys. Oke, bentar, kita coba scan barcode-nya dulu ya. Kita coba scan quick start guide-nya. Aduh, katro banget ya. Jangan bilang ini bahasa Korea juga ya. Kita kagak ngerti, guys. Oke, beneran bahasa Korea. Selamat. Nah, buat teman-teman mungkin ada yang mau nitip untuk beli keyboard K8 Pro SE ini, bisa nitip nanti link. Nanti link Tokopedia-nya bakal gue cantumkan di deskripsi ya. Wait, ini gimana caranya? Oke, ini udah ada nih di sini. Untuk pairingnya kita klik VN dan 1. VN-nya tadi gue lepas keyboardnya. Ini VN di sini ya, VN. Terus gini kontrol, kita klik VN. Terus VN 1. Itu logo lampu Bluetooth-nya udah hidup. Nah, oke, ini udah mode pairing, berarti harus di hand hold, harus ditekan dan tahan ya. Nah, di situ udah muncul ya. Jadi di si MacBook-nya udah muncul, itu ada K8 Pro SE. Kita langsung konekin aja, jebret. Oke, kita kembali ke keyboardnya. Oke, kita coba change keyboard type ya. Identifying your keyboard, press the key immediately. Ini shift sebelahnya Z, terus kalau shift sebelahnya lagi tanda tanya. Kita pakai yang ISO internasional. Tadi aku milihnya yang ANSI, guys. US, coba ya. Apakah ini udah benar? Oke, ini udah benar. sorry. OP ini berfungsi. Oke, mungkin sekali lagi kita bakal dengerin si suara keyboardnya ini untuk gue coba pakai ngetik, misalkan ngikutin si keyboard testnya ya. Gimana caranya? Speed test. Oke, gitu ya, ini speed keyboard games, typing games. Oke, kita coba. FYI, gue bukan salah satu orang yang bisa ngetik keyboard. Ini gue masih emas sama si kabelnya. Gue nggak tahu di Indonesia apakah dapat kabel yang braided kayak gini atau enggak. Tapi ini nice one. Kita coba start game pakai yang easy text. Masih loading. Gue bukan salah satu pengetik yang kebut, jadi pakai 11 jari. Only beers and token and grid. Walk the same way. Oh my god, masih typo. Same way as we do on our hills. Most other animals. Oke, kurang lebih kayak gitu untuk suaranya. Teman-teman bisa dengar sendiri. Feel-nya enak banget, empuk, beda jauh sama keyboard mechanical yang sebelumnya gue punya, lagi itu pakai Blue Switch. Dan buat teman-teman, sekali lagi kalau misalkan teman-teman bisa tahu ini caps-nya, ini paket touch-nya apa, teman-teman boleh share ya, karena ini warnanya orange, gue nggak tahu ini caps apa. Biasanya gue ngelihatnya antara brown, red, dan blue, tapi ini warna orange. Jadi yang teman-teman yang udah banyak experience di mechanical keyboard boleh komen di bawah, apakah
CK8 Pro SE ini tuh salah satu keyboard yang cukup worth it untuk kita miliki. Oke, mungkin itu aja untuk video kita kali ini. Thank you for watching. Jangan lupa klik like, comment, and subscribe. Thank you.